Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дара, шахӀид дӀакхелхича кхин болу нах санна воккхалуш вуй каш чохь. ТӀаккха Элчангара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, деанарг хӀун ду? Сахьихь долуш деанарг иза: «إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء», аьлла. АллахӀ Дала хьарам дина лаьттана пайхамаршийн догӀмаш даа. Пайхамаршийн догӀмаш дац дахкалуш. Амма шахӀидашийн догӀмаш уьш бахкалуш буй аьлчи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца аьлла уьш бахкалуш бац. Я АллахӀ Дала а ца аьлла уьш бахкалуш бац. ТӀаккха шахӀидийн дозаллаш дуьйцучехь дац, Элчангара деана, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, церан догӀмаш дахка ца ло аьлла. ТӀаккха цундела наггахь бакъду вайна, хӀо вай заманахь, тӀаккха гина иштта цхьацца нах 3-4 шо даьлчи, 5 шо даьлчи, масалан, каш чу хьа а яхкичи, бахка ца белла. ТӀаккха шаьш ма-барра лаьтта шайн цӀий тӀадамаш тӀехь долуш, масалан. Амма иза АллахӀ Дала царна луш карамат ду иза. Массарна а дала дезаш дац. АллахӀ Ӏазза ва Жалла цу стагана дина дика ду-кх иза. Цунна дина дика ду-кх иза АллахӀ Дала, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Цундела иза шахӀидийн условишах яц иза, вахкавалар, ца вахкавалар бохуш долу хӀума дарий иза. Ткъа тахана юкъахь даьржина ду, и вахкавелчи, стаг дӀавелча. И хӀун шахӀид ву лаьа, каш чохь вахка а велла? Хьадийцаран тӀаккха вахка мел велларг ду, цунна хьал чӀогӀа шелделла ду, шийла хьал ду. Иштта дац иза ду, вахкавелча шахӀид ца хуьлуш, тӀаккха вахка а ца велла, иштта АллахӀа цунна дегӀ лардича, и шахӀид хуьлуш, иштта дац иза. АллахӀан некъа тӀехь жихӀад деш дӀакхелхинарг, АллахӀан дош лакхадаккха а веш, цӀенна АллахӀан дуьхьа дона, цӀенна ният долуш дӀакхелхинарг, иза шахӀид ву. И цунна дегӀ дахкаделлехь, цунах даьӀахкаш бен хӀума а ца йиснехь, иза шахӀид ву. Цундела АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла вайна хӀоттийна бехкам бац, и хӀора шахӀид дӀа мел кхелхина волу, цунна дегӀ латтано ца дууш дуьсур ду аьлла. Иштта и бехкам бац, и условие яц. Цундела Элчангара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, деана хӀума дац цу хьокъехь. Церан догӀмаш кхин болчу нехан санна дахкадала йиш йолуш ду. ВаллахӀу аӀлам.